Mbatuni ya munini wa president niyo yonekete gwakiriria ndereti ya namba ya Huduma iria riu icungiriirie thirikari kwiyumiria kumitetera na gutariria muingi bata wayo. Kuringana na ndumiriri iria itumitwo ni mwandiki wa wabici-ini ya president Mofat Kagi, kuhe Akenya namba ya Huduma guguteithiriria thirikari igibanga mibango ya muingi, kuhuthia uria andu mamukagira motungata ma thirikari na kugiririria mundu gukorwo andikithitio maita meri rekodi-ini cia thirikari. No atongoria amwe ni mareganite na uhoro uyu, magitetia urugamiriri wa mutambo uyu na kuringana nao, hamuwezi tuibia pesa ya corona tena mtupangie mtembee na watoto na ng'ombe na kondoo na mbuzi zetu ati tuweke kwa card iende na mzungu ati alafu utupangie ati utaiba kura ya mahasla na huduma namba. Hao wazungu wamekuja hapa kujipanga kuiba pesa na kuiba kura. Sisi wenyewe na Wamasai tutachukua rungu tuwarudishe kwao. Kwa hii huduma namba wameleta wale wazungu wa kutoka nje ili wakuje wawasaidie kuiba, na tunajua sio pesa tu wanataka kuiba, pia wanapanga kuiba kura. Thirikari igeteterithia ati mutambo uyu uthondeketwo ni Akenya na nio maraurugamirira igana kwa igana, na gitumi kia ministry ya ugitiri gukorwo ikirugamirira mihango ya kuheana kadi ici ni kumana na uritu wa ripoti iria andu maraheana kuri thirikari. Hii mambo ya huduma namba inaweza ikafanywa na chuo kikuu cha University ya Nairobi bila malipo yoyote. And they should tell us why are they using NIS instead of doing public procurement through a parent company as provided for by Public Procurement and Disposal Act and in line with Public Finance Management Act. Thirikari yugite ni ithondekete mawatho megie kugitira ripoti iria Akenya maraheana kuri thirikari ta uria igoti riathanire, na nikio riu macokereirie itena ria keri ria kwandikithia Akenya matanyihiire milioni 10 aria mateyandikithirie mwaka muhituku. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.